Já, Músak er komin í loftið, ekki nema þeir hafa hentan aftur niður. Okay. Það er hérna Python. Alltaf sama fallega útlitið. Þið á nota Músak að voru það ekki, ég ætla rétt að vona það. Þau kynst, það er sem sagt, Músak er mér að kenna, ef að einhver var ekki búin að segja ykkur það. Þannig já, þið var, þið meði bara að skamma mig eða eitthvað er það. Ekki það, ég bjó ekki til Músak, sko, ég bara innleit hann, þetta er svolítið hræðilegt, hérna, hræðilegt forrit sem að skrifaði í versta forritrum ára sem að þeir hefðu getað valið sér sem að þeir heitir TCL og alveg gerð svolítið óviðhaldandi, sko, ég get ekki breytt þessum kóði, ég skil hann ekki, sko. Ég náði að breyta því sem ég þurfti að breyta og svo bara lokaði þessu og hef aldrei kýtt hann. Og svo er rosalega mikið Python keirund á bakvið Músak, sko. Vist, ég náði bara svona að bæta inn húkum þannig að hann, ég leti Músak kalla á Python kóða, þá geti gert hvað sem ég vildi þar. Svo mikið. Já, þetta keiri saman á ducktipi. Já, byrjum hérna á... Nei. Já. Hér, hérna sjáðu þetta klassika. Músak dot, nema nú er aðeins öðru sig þegar náttúrulega yfirleitt verið að setja inn í Músak eitthvað sem við þurfum að prenta eitthvað út, en nú eru það að setja inn fall. Þannig að... Og já, ég ætla bara að leysa hérna fyrsta dæmi fyrir okkur og sjá... sjá hvernig það gengur. Hérna á ég að write a function sum to sem að tekur tvo integera sem parametra og skila summu þeirra. Ég var að skrifa þetta falla á. Þannig að... Skulum henda hérna inn bara eitthvað. Nú ætla ég að vera að koma nefndi og gera hérna eitthvað. Já, notabenni, þið megi setja inn sko miklu fleiri föll eða viljið, þannig að megi nota sama skjali til að og senda það alltaf inn á Músak. Það þarf bara að innihalda þetta eina fall sem að heitir eitthvað ákveð, þannig að en það skiptir ekki annað, við gerum bara hérna sum to. Og skráum að líka heitir hvað sem er. Eina sem að vill er að það sé fall sem heitir sum to. Þannig að prófum hérna fyrst að gera sum of. Nú er ég rosalega stoltur á sjálfum mér, testið þetta ekki neitt að sjálfsögðu. Ég er bara hérna beint í submit. Ok, og þá bara fæði hérna kompaltemmerar. Ok, hvað því segir þessi kompaltemmerar? Einn af mörgu fítjörunum við Músak þar sem allar villur koma á tvisvarsinnum og ég veit ekki af hverju. Þannig að já, þá fáum við bara vita þetta tvöfalt betur. Grínlaust, ég fekk þessi batterí á hann. Ok, já, þannig að þessi villa því bara falli var ekki til. Svo geti ég lent í því að hérna vera bara með sko alvöru compile-time villu, sem sagt syntax villu í skjálinn ykkar. Og þá hérna, sorry. Veit heldur ekki hvaðan sorry kemur, en hérna, Músak er alveg mjög undirgefin. Hérna, já, hérna var hann bara, já, lína 2, unindented block eitthvað, reynir að segja eitthvað svona, gera sitt besta í að segja hvar þessi syntax villu er. Ok, hérna, nú gerum við hérna, lögum við það sem við séð. Hvað var það sem ég ætla að sýna ykkur meira? Já, time limit exceeded, það er náttúrulega af einhverjum ástæðum og ég hef ekki haft hjart að ég reyna að finna út af því hvað það er. En ef þið fáið time limit exceeded, þá fáið þið ekki time limit exceeded, augljóslega, heldur fáið þið einhverja skrýtna villu. Þannig að við skoðum bara að skoða það. While true, pass. Vona þessi ekki mörg test case. Þegar þá þannig að tæma út öll test case-in, það var hann skilur okkur villu. Nú er eitthvað góður tími til að skjóta inn létt um brandara eða sögur. Nei, það er komið. Já, þetta hérna þýðir time limit exceeded. Runtime error er það sem að ég segi eitthvað process ID killed.
Það verði bara vitið að því. Já, hérna var einmitt eitt hakki sem ég þurfti. Sko, ekki vona það að þetta er hérna vona það að þetta er bara skelfulegt mál. Þá er þetta keyrandi á einhverju sentosvél frá skólanum. Veit ekki hvað sentos er. Það er svona paranoid Linux sem að þetta er svona bara eitthvað ultra server nördar sem er að keyra eitthvað svona mjög secure dot og eitthvað. Þeir vilja bara engar uppfærslur nema þessi við búin að vera í gangi í svona 10 ár og engin security issues búin að koma. Þannig að þetta fær basically bara, þetta er allt eldgamalt og þetta fær bara svona security update. Þannig að það er rosalega gaman að hinna þess. Ég þarf til dæmis að installa Python bara og kompala það sjálfur frá grunni. Ef við vildum fá Python 3.6 á vilna. Það var ekkert eitthvað package manager sem ég gat installað. Þannig að þetta er svona, þetta er skemmtileg talenta sem við lendum í vinninni. Já. Runtime error, það er náttúrulega bara að við gerum eitthvað skandal á okkur. A plus, B plus, komið tegurinn, það hljómar vel. Þá bara fáum við hvaða runtime villu og hann segir okkur í hvaða línu þetta gerðist. Línu 2, unsupported operands, operand type for plus, int og string, hann segir hérna. Plus reyndi að leggja saman int og string og það bara gengur í gjöfu. Þannig að þetta er allt svona mjög hjálplegt. Þeir fáið sem þetta ekki input eða output þegar eru röndamillir. Þá er það gamla góða wrong answer sem að er kannski það er algengasta. Þannig að prófum hérna, plus 3. Þá fáið þetta gamla góða því að þetta þekki þennan vinn. Ekki, jú, ekki diffið. Þetta er fyrir bara sem heitir difflip í Python. Svo var þetta einhver CSS-klasa sem ég stala af internetinu til þess að láta þetta líta svona fallega út. Þetta er allt fallegt í samanburði við containerinn, þannig að það þurfti ekkert mikið. En já, þá fáum við þess að fyrsta testkeysi sem fáum við stundumvilluna, það er ekki öllum dæmum. Og stundum fáið inputið sem að þið sjáuð ekki hér til dæmis. Diffið er ekki gáð. Þannig að ekki hafa áhyggjur þó að diffið sýn eitthvað tómasteypu, skoðið bara gildi. Diffið er bara svona til að hjálpa ykkur ef að hjálpar ykkur en annars er það bara fyrir. Þannig að tökum hérna, bara tökum eftir sum2, boom til df boom, sem tekur einhverja tölu, return bara, skilum bara, enn sinnum listan sem inni heldur bara boom. Sem er náttúrulega ekki rétt, en já, það er samt á sum2. Wrong answer, kemur og passaði fyrsta svar. Þetta er ekkert eitthvað gáfað að segja, þú veist, þetta og eitthvað að vera þetta og þetta búmat sagði þetta og þú veist, það vantar eitthvað hérna í listan, þetta er ekkit eitthvað gáa þannig. Eina sem gerist er að ég prenta bæði svörun út sem strengi og beru það síðan bara saman sem strengi. Þannig að þú veist, diff getur gert allar andskotan og það fattar ekki neitt svona. Þannig að eina sem að, þú veist, auðvitað ætti þetta bara að vera hlið í hlið og stökin, þú veist, að matchast til að sjá að, þú veist, eitthvað þetta búm var rétt en öll hinn eru röng. En, þú veist, við höfum bara það ekki. Já, svo kemur þetta input. Hvað þýðir þetta? Inputið kemur alltaf sem svona túpla, þannig að það er alltaf bara svigi í kring og þetta er eitthvað sem ég læra á morgun, en túplur með einu staki eru tákn á svona, það kemur 8 og svo komma og svo loka svigi. Þannig að inputið er bara 8. Og veist, ef það eru fleiri parametrar, þú veist, tveir parametrar, þá kemur 8,5 eða hvað sem var annar parametri og svo framvegis. Þannig að ekki láta þess að svigi kringum ykkur ruglið ykkur. Og þetta hefur sérstaklega valdið miskilningi í hérna balance parenthesis dæminu sem er í keppninni. Að fólk hefur haldið að þessi svigar séu hluti af inputinu. En það er ekki. Þetta er bara til að segja þetta er túpla með inputinu. Og svo diffið. Og annað líka, þú veist,
lista sem prentast hún út eins og búm, já, svo, jú. Veist, þetta er bara venjulegu listi, þetta er bara fall sem heitir pretty print sem að prenta hann þægilega út, þannig að það sé ekki svona eitt stórt kraðagað af ykkur dóti sem eru að lesa úr. Þannig að þetta er bara þýði bara venjulegu listi þó hann sé prentaður með hverju einu stæki í sér línu. All right, þá ég loksum sættur.